Imannayen ɛezzanin, berkat daɣ did-neɣ tiklit yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt lli ɣ a nettawi s yimumen afad ad issan ma s umen d ma f umen. Gma-tneɣ Anir, manik a tgit? Tanemmirt a gma, han ak iṣṣreḥ Ṛebbi, nga myan ɛla xir. Ur ta nezri s lmawḍuɛ n tseddit-nneɣ ass-ad a gma-tneɣ Anir, nra gik ad aɣ-tbarket. Ih a gma, ih, ma yenna d-izwaren. Sidi Ṛebbi, lehna ṣṣaleḥ, ya Ṛebb, necka-d daɣ dark, nini-ak a Sidi Ṛebbi, mas d-issek neḥtaǧa lmaɛuna-nnek a ilahna, tili did-neɣ lḥalqa-yad, ula ɣ lbarnamaj-ad n Tifawt, ayg Tifawt kulci imannayen. Laka kull lmejd bismi Yasuɛ. Amin. Gma-tneɣ Anir, usiɣ-d lektab, ar aqraɣ ɣ Linjil, yeɛni ar aqraɣ ɣ Lɛahd Ljadid. Ar sliɣ lkalima n imeḥḍaren ar bahra tkerrir, ar bahra tɛawad, imeḥḍaren n Lmasiḥ. Ukan imeḥḍaren-ad riɣ ad ten-ssneɣ ma d-gan. Ih, a gma Sifaw, yeɛni, بالنسبة n taguri imeḥḍaren neɣ talamid dima ar as-nseflid ɣ lektab ityuqeddasen, ukan ma yenna f ixeṣṣa ad nɣer lmeqṭaɛ-ad, ad nsfeld i lmeqṭaɛ ɣ Matta 10, lla ɣ isawalen ifka-ɣ kra n, yeɛni, lfikra meẓẓiyen f ssmiyat n imeḥḍaren n Ṛṛeb Yasuɛ Lmasiḥ ma d-gan. Ya ɣ Matta 10, laya 2 ar laya 4. Ismawen n 12 n ureqqasen gan ɣemkad. Amezwaru iga-t Simɛan, lli mi ttinin Buṭrus, d gma-s Andrawus, d Yeɛqub, d gma-s Yuḥenna, d tarwa n Zabadi, d Filibus, d Bartulmawus, d Tuma, d Matta lli igan anekkas, d Yeɛqub yiwes n Ḥalfa, d Labbawus lli mi ttinin Taddaws, d Simɛan bu Ssiɛr, d ilmma Yahuda Lisxaryut lli izzenzan Yasuɛ. Idan, mkelli mu nsfeld a gma ɣid, yeɛni, imeḥḍaren n Ṛṛeb Yasuɛ Lmasiḥ neɣ d ireqqasen. Yeɛni, ɣid, matalan, nekk ttini ireqqasen. Fa matalan, yeɛni, illa gisen gan 12 n ureqqas, d ireqqasen-ad, yeɛni, tabɛen Lmasiḥ, imeḥḍaren-ad tabɛen Lmasiḥ. Imḍeffuren n Lmasiḥ. Imḍeffuren n Lmasiḥ. Ilin gis imḍeffuren, matalan, kkantin gan win Yuḥenna Lmeɛmadan. Yeɛni, qbel ad d-yack Lmasiḥ, kkantin Yuḥenna Lmeɛmadan, lweqt lli yettini i medden, ar ittberraḥ i medden s ttawba. Dinni-asen ati ixeṣṣa-ken ad ttubem, acku rad d-yack yan, yeɛni, zund iɣ ittahhal ṭṭariq n Lmasiḥ, yeɛni, ar issujad aɣaras bac ad d-yack Lmasiḥ. Fa matalan, iɣ ra nsawel f Yuḥenna, Yuḥenna lli yuran Linjil n Yuḥenna, lli igan yan ɣ imeḥḍaren n Lmasiḥ. Is netta igan Yuḥenna Lmeɛmadan? Ɣwad iga Yuḥenna lli yuran Linjil iga ameḥḍar, ikkatin iga ameḥḍar n Yuḥenna Lmeɛmadan qbel ay iga ameḥḍar n Lmasiḥ. Fa fell-as nsawel imik, yeɛni, mas d akli s-nni ikkatin iga yan ɣ imeḥḍaren n Yuḥenna Lmeɛmadan, mbeɛd yucka-d iga ameḥḍar n Yasuɛ. Ɣid netta dark Yuḥenna lli igan ameḥḍar n Lmasiḥ, d Buṭrus, d Yeɛqub, gan izun diɣ yat ddayra lli bahra iqerrben i Lmasiḥ uggar imeḥḍaren yaḍnin. Fa, yeɛni, Yuḥenna iga yan ɣ medden-ad lli iqerrben, neɣ d imeḥḍaren lli iqerrben i Ṛṛeb Yasuɛ Lmasiḥ. D Ṛṛuḥ Lqudus irced bac ay yara semmus lasfar. Acku nenna Lektab Lmuqeddas gis 66 udlis, 66 ssifr. Fa Yuḥenna yura gis semmus, yeɛni yura Linjil Yuḥenna, yura tibratin, yara ḥetta rru'ya neɣ d tawaẓrit n Yuḥenna. Rru'ya Yuḥenna xtli kullu ggran. Fa yura kraḍ tebratin, tawaẓrit hiya kuẓ, d Linjil hiya rebɛa d lasfar ay yura. Bac ad nẓer ma ra nestafed, neɣ d ddurus lli riɣ itɛellam tudert n Yuḥenna, mas d-ar ntafa Ṛebbi lweqt lli ibadel afgan, yeɛni ur gis itḥeyyad ṣṣifat lli, yeɛni lli gis ɛedlnin, walakin neɣ d lli ganin tin ccexṣiyya-ines, walakin Sidi Ṛebbi ar itɛawad, ar itweḍḍaf ṣṣifat-an, bac zund ɣila matalan Yuḥenna, ameḥḍar n Lmasiḥ, iga ṣeyyad samak. Walakin, yeɛni, ɣid Ṛebbi iḥitt-id bac ɛiwaḍ ṣeyyad samak, yeɛni, ra ig ṣeyyad nnas. Ɛiwaḍ ad ngmer iselman, ara ngmer afgan. Ara ngmer afgan, yeɛni, manik as igmer afgan, wa huwa ɣikli s ar ittara i midden, ar isawal i midden, ar isselkam awal n Ṛebbi i midden. Fa ɣid, yeɛni, Ṛebbi iweḍḍef-as zund, yeɛni, ɣ ccexṣiyya-ines iweḍḍef-t bac ay ig lbaraka netta. Fa ra negru s laya-yad bac, acku ur ssneɣ is ad tili lweqt kulci ad nsawel f 12 ccexṣiyya, walakin ra nḥawel matalan zund kaygat ccexṣiyya nḥawel ad nefk yal lmeqṭaɛ neɣ d yat laya lli igan miftaḥiyya neɣ d ra'isiyya f ccexṣiyya-yad. Fa f Yuḥenna matalan rad nɣer tabrat n Yuḥenna tamezwarut, liṣḥaḥ 2 men aya 7 ar laya 8. Ur d lewṣiyt ljdid ad awen-in-ttarax ay aytma, Walayenni luṣiyt taqdimt lli darun illan ɣ mnni s izwur ad awen-in ttarax. Luṣiyt taqdimt iga-tt wawal lli mi tesfeldem ɣ mnni s izwar. Ar awen-in dax ttarax yat luṣiyt n ljdid, tṣḥu gis nettan, tṣḥu giwen ula kenni, acku tillas ar tent-tlaḥ tifawt iḥqaqen, ar tessufuɣ ɣilad. Nsawel f Yuḥenna, rad nack s umḥḍar yaḍnin, ɣemkelli s nenna llan tlata d imḥḍaren, netni gan yat ddayra lli n bahra iqerrben i Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ, fa Buṭrus iga yan ɣ imḥḍaren-ad. Ra nsawel f Buṭrus, Buṭrus iga yan ɣ imḥḍaren lli iqerrben i Lmasiḥ, ig awwal ṣawt, yeɛni, bac islek awal n Ṛebbi. Fa lweqt lli neqra ɣ ireqqasen n Iṣḥaḥ 2, lweqt lli lḥulul Ṛṛuḥ Lqudus, yeɛni, bda Buṭrus tcajaɛ, ikka-tt-in Buṭrus, yeɛni, ur d as-telli lqewwa, yeɛni, walakin men beɛd lqiyama, d men beɛd lweqt lli yeẓra Ṛebbi tis snat tikkal lli ɣ-d-yurri, fa yettcejjeɛ, yack-id ar iselkam awal i Lyahud, ur sul ikṣuḍ. Fa ɣid awwal waḥed bac iga berraḥ iselkam awal, awalan men beɛd lqiyama, iga-t urqas Buṭrus. Fi nefs lweqt, arqas Buṭrus yura snat tebratin ɣ Lɛahd Ljadid, yeɛni llant gis. Ḥetta men ṣṣifat n Buṭrus, mas d iga mutasarriɛ, yemken tga nuqṭa ḍḍuɛf, acku illa gis zzerb, izerb bahra, mutasarriɛ. Fi nefs lweqt, ur nettu mas d Buṭrus, بالرغم من ḥetta ssmiyya-nnes Petra s lyunaniya, yeɛni teɛni ṣṣexra, بالرغم mas d, yeɛni ḥetta ccajaɛa-nnes d kulci, walakin Buṭrus yenna i Lmasiḥ: "Ḥetta nekki a Sidi, ẓḍarɣ ad dik." Lweqt lli s-inna ra yetnaker d mayad, yenna-yas: "Uhu, nekk a Sidi, ẓḍarɣ ad dik mmteɣ." Fa, yeɛni, kulci mayad illa dar Buṭrus, walakin lweqt lli d-nucka s lmeɛqul, Buṭrus inaker Lmasiḥ kraḍ tikkal. Fa men ḍḍeɛfat daɣen Buṭrus, tanta mas d is inaker Lmasiḥ. Men ddurus lli nestafad ɣ tudert n Buṭrus, mas d lamana n Ṛebbi is ad tɛuwaḍ lɛadam lamana-nneɣ nekkni. Yeɛni lamana n Sidi Ṛebbi ara tɛuwaḍ ɛadam lamana-nneɣ. Buṭrus, ḥetta netta ikka-tt-in iga mit ṣayyad ssamak, iswurr-it-id Sidi Ṛebbi, isker daɣ gis ṣayyad nnas. Da illa yan ɣ imḥḍaren iga gmas n Buṭrus, iga-t Andrawus. Fa Andrawus tanta iga gmas n Buṭrus. Tili laya lli s nenna s negru iga-t ccexṣiyya, laya lli sawalen f Buṭrus, d ɣid lli s as-inna Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ ɣ Matta 16:18. Iwajeb-d Simɛan Buṭrus, inna-yas: "Lmasiḥ, yiwes n Ṛebbi yeddren ad tgit." Iwajeb-d Yasuɛ, inna-yas: "Ambarki ad tgit a Simɛan, yiwes n Yuna, acku han ur d tifiyya d idammen ay k-imlan mayad, walayenni ad ak-t-imlan d Baba lli yellan ɣ igenwan. Ula nekkin rad ak-inix, kiyyin ay gan Buṭrus, tawwunt-ad af rad bnux leknisa-nu, imawen n jahennama ur as-ssugren yat." Ɣilad, yeɛni, nsawel f yat ddayra lli n bahra iqerrben i Lmasiḥ. Nenna illa Yuḥenna, illa Buṭrus, ɣilad rad nack ccexṣiyya tis kraḍt iga-tt Yeɛqub. Fa lweqt lli nsawal f Yeɛqub, Yeɛqub iga yan ɣ medden lli n bahra daɣ imḥḍaren, lli n bahra iqerrben i Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ, d ig awwal cexṣ ay immet ɣ imḥḍaren bisabab liman. Ifka tudert-nnes, yeɛni, iḍeḥḥa s lḥayat-nnes men ajl liman. Yeɛni, netta ay igan amezwaru ɣ imḥḍaren lli yemmuten bisabab liman, bisabab urfufen. بالنسبة n ḍḍuɛf-nnes, mas d ar-t-in nttafa mas d is infaɛel snat tikkal. Yeɛni, matalan, ɣ laya Murqus 10. Imma-tt-in dars Yeɛqub d Yuḥenna, tarwa n Zabadi, nnan-as: "Nra gik a Sidi ad aɣ-teskert ayenna yak nḍaleb." Inna-yasen: "Ma tram ad awen-t-skreɣ?" Nnan-as: "Fk i yan gitnex a yeggawr ɣ ufasi-inek, tefkt i wayaḍ a yeggawr ɣ uẓelmaḍ-nnek ɣ lmajed-nnek." Inna-yasen Yasuɛ: "Ur tessnem ma ttsiggilem. Is tẓḍarem ad tsum ɣ lkas n ingaẓen lliɣ rad suɣ, tɛemmdem s lmeɛmudiyya lli s rad ɛemmdeɣ?" Infaɛel daɣ ɣ lmeqṭeɛ daɣ ɣ Luqa 9. Lliɣ iẓra Yeɛqub d Yuḥenna lli ganin imḥḍaren-nnes mayan, nnan-as: "Is trit a Sidi a namer i lɛefyit ad fell-asen tegguz ɣ igenwan, ad ten-tejder ɣemkelli isker nnabi Iliya ula nettan?" Igelleb-nn Yasuɛ ar ten-ittẓi, inna-yasen: "Ur tessnem man ṛṛuḥ a ɣ-tgam. Acku yiwes n ufgan ur d-yucki f ayen qqamden, walayenni af d-yucka ad ten-ijjenjam." Fa ɣid ar ukan sul nsawal f Yeɛqub. Yeɛqub tanta iga yan ɣ ṣayyad ssamak. Yeɛni tanta lli d-yiwi Sidi Ṛebbi bac tanta, yeɛni, ɛiwaḍ sul tṣeyyad iselman, ɣemkelli s as-inna, ra ig ṣayyad nnas, ra ig anegmar n midden, iselkam awal n Ṛebbi. Men ddurus lli ntɛellam ɣ tudert n Yeɛqub, wa huwa mas d liman is ixṣṣa a ig qawi, yeɛni, a ig anegm mestaɛeddin ḥetta urfufen. Yeɛni, ḥetta ig iselkem lqaḍiya irfufen, Yeɛqub irfufen, Yeɛqub yemmut men ajl liman-nnes. بالنسبة ra nedda negru s layat-ad lli llanin ɣ Murqus 10, men 35 ar 37, la ɣ-isawalen f, yeɛni imik f Yeɛqub. Imma-tt-in dars Yeɛqub d Yuḥanna, d tarwa n Zabadi, nnan-as: Nra gik a Sidi ad aɣ-teskert ayenna yak nḍaleb. Inna-yasen: Ma tram ad awen-t-skreɣ? Nnan-as: Fk-iyi-an gitnex a yeggawr ɣ ufasi-inek, tefkt i wayaḍ a yeggawr ɣ uẓelmaḍ-nnek ɣ lmajd-nnek. Inna-yasen Yasuɛ: Ur tessnem ma tsiggilem. Is teẓḍarem ad tsum ɣ lkas n ingaẓen lli ɣ rad suɣ, tɛemmdem s lmeɛmudiya lli s rad ɛemmdeɣ? Nnan-as: Neẓḍar-as. Iwajeb-d Yasuɛ, inna-yasen: Lkas lli ɣ rad suɣ ra gis tsum, lmeɛmudiya lli s rad ɛemmdeɣ ra sers tɛemmdem. Walayenni igiwr ɣ ufasi-inu neɣ d aẓelmaḍ-inu, ur ufiɣ ad t-fkeɣ abla i willi mi t-yujad Ṛebbi. Ɣilad a gma rad nack s imeḥḍaren, yan ɣ imeḥḍaren n Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ. Nekni nsawel ɣilad f kraḍ, nsawel f Buṭrus, nsawel f Yuḥanna, nsawel f Yeɛqub. Ɣilad rad nack ra nsawel f Matta. Matta, yeɛni, uqli nebder Matta, ɣid ara ɣ-d-yessektay Linǧil n Matta. Fa netta igan yan ɣ imeḥḍaren lluranin n Linǧil n Matta, lmihna-nnes ikka-tt-in iga jabi ḍḍara'ib. Anekkas. Anekkas, ar ittekkis ḍḍara'ib. Fa ra nejj l'aya i imannayen-nneɣ bac akka ad aɣ fell-as issan imik f Matta, Murqus 2, l'aya 14. Lliɣ d-izri sanni ittannay Lawi, yiwes n ḥalfa, iggawr ukan ɣilli ɣa ittamẓ tanekkast, ilkem-t-in inna-yas: Ḍfur-iyi. Inker nit iḍfur-t. Ɣilad a gma ra nsawel f Tuma. Yeɛni Tuma, luqt lli nebder Tuma, ɣid ara ɣ-d-yessektay ccek. Ya, luqt lli icekka ɣ ṣṣalib n Lmasiḥ, yeɛni luqt lli iẓra lqiyama, luqt lli s-nnan imeḥḍaren ati yurri-d Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ ɣ lqiyama. Fa Tuma ma s asen-inna, inna-yasen: Nekki ur rad amneɣ abla ẓriɣ laṭert n imesmar, yeɛni ɣ ufus-nnes. Fa Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ luqt lli d-yucka fiɛlan Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ imla-yas-d ifassen. Yeɛni mezyan, ccek ifulki ɣilla, ɣir ccek akka, ليس الشك من أجل الشك, acku illa makka icekkan, walakin akka ityaṣan wekk li ljawab, yeɛni xeṣṣ-ak acku nekki. Walakin ccek lhadaf tissant ljawab bac fiɛlan iɣeyyer lfikr-nnek. Fa ɣwad iga ccek iga meqbul, d lfalasifa sawlen f mayad luqt lli nucka, yeɛni, ad nẓer zun Descartes, inna kulci iga, yeɛni, يتأسس على الشك, yeɛni, أي حاجة ixeṣṣ-ak ad tseqsat ccek, acku من خلال الشك ra twṣelt lḥaqa'iq. Fa Tuma iga yan ɣ ccexṣiyat-ad. Da ur netnasa ɣ uzemz-an iz lfalsafa lyunaniya iz is tentacer, tḍɣa ɣ lminṭaqa-yan. Fa Tuma icekka, walakin fiɛlan luqt lli icekka iẓer liman, iẓer ddalil, yeɛni yurri-d s liman igan qawi. Ɣid ar nettaf Tuma, aṣlan ɣ ṣṣifat-nnes amkelli s-nenna zun netta zun d lbaqi imeḥḍaren, yeɛni ma s-d-isifel Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ luqt lli t-umẓen, irwel. Yeɛni nenna irwel, nenna icekka, walakin ḍḍurus lli netɛellem ɣ tudert-nnes, ma s-d Yasuɛ abadan is ur iṭṭerfaḍ ccukuk. Belɛeks, liman neɣ ixeṣṣ, liman mabni ɛla ccek. Luqt liman-inu ur gis illi ccek, akud-an ixeṣṣ is rad ssiwideɣ midden yaḍnin. Acku akud-an iga iman aɛma, yeɛni ur ittebna f walu, yeɛni belɛeks ixeṣṣ ccek, ixeṣṣ ad dar ilin ttaḥaddiyat, ad dar ilin lasila. Ṛebbi inna-k awi-d kulci iseqsiten-nnek s dari. Ṛebbi ar yakka lajwiba i lɛaql, fi nefs lweqt ilin lajwiba lli ganin, lli yakkan lmeɛna i ṛṛuḥ, lli ganin muhim, wa huwa lɛalaqa. Luqt lli tella lɛalaqa-yan d Ṛebbi, ad ar tafat lajwiba-yan. Ihi a gma ra nseggru s l'ayat-ad 27, 28 ɣ Yuḥanna liṣḥaḥ 20, sxuṣṣanin s ccexṣiya n Tuma. Inna-yas i Tuma: Arak-d aḍad-nnek ɣid, tẓert ifassen-inu, tgedd afus-nnek, teggert ifusgan-u, tekkest ccek ɣ ixef-nnek, tament. Iwajeb-d Tuma, inna-yas: Kiyyin ay igan Sidi, tget Ṛebbi-inu. Ɣilad a gma rad daɣ nack s dar yat ccexṣiya yaḍnin, i umeḥḍar yaḍnin, yeɛni nekkni ɣid nsawel f Buṭrus, nsawel f Yuḥanna, nsawel f Yeɛqub, nsawel f Tuma, ɣid rad nack ra nsawel f Yahuda Lisxaryuṭi. Fa Yahuda Lisxaryuṭi iga yan ɣ imeḥḍaren, ɣid ara ɣ-d-yessektay ma isker Yahuda Lisxaryuṭi, netta ay izzenzen Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ. D aṣlan tella yad nnubuwa ɣ lɛahd lqadim, ma s-d Yahuda Lisxaryuṭi is ra isker mayad. Fa luqt lli d-nucka s Yahuda Lisxaryuṭi, ar nettaf ma s-d lwaḥid lli ur igin ɣ Ljalil. Imeḥḍaren llan kullu ɣ Ljalil, abla netta. D netta lli isker ddawr-nnes, lli isker men beɛd luqt lli illa d Lmasiḥ. Iga-t ma s-d ar ittḥafaḍ, netta itkellef n ṣṣenduq n ljamaɛa. Fa ṣṣenduq lli ɣa smun d mayan. Walakin ḍḍeɛf-nnes lli dars illan, yeɛni, ma s-d Yahuda illa dars ṭṭmeɛ. Fa matalan f Yuḥanna 12:6, ar l'aya-yad ara ɣ-tesbayen ma s-d Yahuda is dars illa ṭṭmeɛ. Isawel-d yan ɣ imeḥḍaren-nnes, ad t-igan d Yahuda Lisxaryuṭ, yiwes n Simɛan lli ra t-izzenz. Inna-yasen: Maf ur tenzi tujjut-ad s 300 n dinar tefken i ddrawc? Nettan ur d lhemm n ddrawc ad t-in-igan aylliɣ inna mayad, walayenni is iga amexxar yili f ṣṣenduq-nsen. Nwerri-d naf-in mas d Yahuda ḥetta netta izzenz Lmasiḥ, d Yahuda isker yat tɣawsa lli bahra ixcen, mas d lweqt lli ijra mayad indem, ifta intaḥer. Intaḥer ɛiwaḍ ad d-yack iḍaleb lmusamaḥa, iḍaleb lmaɣfira, itub, walakin netta iftu idda intaḥer. Fa mayad ar neggis ar aɣ-immal yan ddars iga muhim ɣ tudert n Yahuda, mas d ad ur neffal leblaṣt i lxaṭiyya neɣ d ccer, bac as-nfel, bac Iblis ad neggis ittedxel, d bac ad aɣ-ifker lawham-nnes ar kudna, ḥetta nekkni matalan kudna gis lak n ddaraja-yan. Fa dima lweqt lli darneɣ illa ka lxaṭiyya, ra nendem, ra d kulci, walakin ad d-nawi mayan nsers-it ɣ lguddam n Sidi Ṛebbi, ad nini Sidi Ṛebbi, neḥtaǧ s nneɛmet-nnek, neḥtaǧ-ak bac ad aɣ-tɛawent. Nessfeld i laya-yad mas daɣ tenna f Yahuda, ɣ Luqa 22, laya 3 d laya 4. Ikcem Iblis Yahuda lli mu ttinin Isxaryuṭ, ig yan ɣ 12 lli, iddu isawel d iriyyasen n inebdaden d leqyud n lɛesker f mamnek as ra isen-izzenz Yasuɛ. Fa ɣilad a gma, yeɛni, nsawel f kra n ccexṣiyat neɣ d f imeḥḍaren, ur nsawel f kullu 12 n umeḥḍar, acku 12 umeḥḍar i llan, walakin nḥawel ad nsawel ɣir f yan lɛadad lli bezzaf ittuḍkaren ɣ lektab, d lli s imken akka fell-asen nasi kra n ddurus, dar ntejjaɛ imannayen lli ttanayen ad ftun, ad ẓrin lbaqi imeḥḍaren, d tantni ad ẓren ddurus lli ra testafden ɣ tudert n kaygat yan, dar ntmenni aɣ-t-inna Ṛebbi ɣid s lguddam, iɣ sul gis tla lweqt, ad nsker ka lḥelqa gis nṭerreq kulci imeḥḍaren yaḍnin. Fa lmuhim, lli kulci igan muhim a gma Sifaw ɣ mayad, iga-t mas d imeḥḍaren n Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ, lweqt lli d-ids llan, yeɛni, akid, yeɛni, llan willi dar llan kra n ddawafiɛ. Llan willi tabaɛen i Lmasiḥ, acku fiɛlan ẓran lmuɛjizat, ẓran kulci tiɣawsiwin. Walakin, imken illa lfahm ɣalaṭ bi annahu ar ttannayen is imken Lmasiḥ is d netta ra ig agellid lli ra iḥkem kulci fi Isṛayil, lli ra ten-id-ifukku akk-dan ɣ taḥt ḍḍaɣt n Ṛṛuman. Ukan lweqt lli d-uckan bac a ittṣelleb Lmasiḥ, a irfuf Lmasiḥ, berruɣ mas d Lmasiḥ inna-yasen, isawel-asen f nnubuwa, inna-yasen, ati hama ra yejru, hama ra yejru, walakin nettni zund iɣ tni turrin ad qbel mayan. Lweqt lli yejra mayan, ksuḍen, rewlen. Yeɛni, nakren Buṭrus, inaker Yahuda, izzenz, imeḥḍaren yaḍnin, kulci ksuḍen. Ḥetta ɣ lqiyama, lweqt lli neẓra lqiyama, tumɣarin iftan s leqber. Fa tumɣarin nitenti dar tella ccajaɛa uggar urgaz ɣ lweqt-an, yeɛni kan ẓer, lweqt lli asent-d-ibayen Lmasiḥ ɣ akudan, lweqt lli ftant afint-inu ɣin sutli ljutta-yan, yeɛni usul ɣin ili mayan lli nmeḍlen ɣ leqber, yeɛni akudan ad d-uckant, inint ar tazzalent, inint imeḥḍaren, acku d imeḥḍaren, ibayen-asent sul Lmasiḥ, tuma amkli s-nna icekka, lliɣ iẓra ddalil, lweqt-an neẓra tudert i imeḥḍaren tbal. Ad neẓra imeḥḍaren staɛedden, lliɣ ad rfufen Buṭrus, ar tin mas d tanta irfufen, lliɣ tṣellben s lmeqlub. Ayen lweqt lli ra tṣellben, inna-yasen ḥaca i tṣellbem s ɣikli tṣellbem Sidi, walakin kkreɣ-ken i tṣellbem s lmeqlub. Fa ṣellben s lmeqlub. Yeɛni kan imeḥḍaren yaḍnin, yeɛni Yeɛqub, amkli s-nna yemmut men ajel liman, ilin wiyaḍ yaḍnin, ḥetta ɣ ṛṛusul yaḍnin, zund iɣenna i Stifanus, yeɛni lli rejmen zund mecken yan, yeɛni acku yeẓra ddalil, yeẓra, yella dars liman-nni iga qawi, fa yestaɛed i ay ḥaǧa acku issen is ra yili d Ṛebbi. Fa tbadel tudert-nsen, nettni ay bdan lkanisa tamezwarut, d mla dur igi liman-nsen, d lqewwa-yan-nsen, lli tasselkamen awal n Ṛebbi, ur akk ra iɣ-d-ilkem ɣas-ad a gma. Dar netmenna bac ad dima ntḍalab ɣ Sidi Ṛebbi ad aɣ-ifk zun liman-ad ta nekkni, bac a yili ttɣyir azwar gig-neɣ ibdu nekkni s lɛaila-nneɣ, ɛad s midden yaḍnin. Dɣa mkli s-nna mas d ɣ yat tseddit nsawel f liman, mas iga tturs. Netta iga tturs, ɣef lli s ra nwajeh. Iye. Lli s ra nwajeh ay ɛadwi, mkli iga. Lɛadwi-nneɣ lli kullu meqquren. Iga-t Iblis. Iga-t Iblis. Iye. Imannayen ɛezzanin, ɣikad ad tga tseddit-nneɣ ɣas-ad, ad nmuqar-nneɣ ɣ ma d-ikkan ugeddam, ad ken-ibarek Ṛebbi.